Hola compañeros, estamos aquí para demostraros cómo es un grupo flamenco ribereño, porque vamos a hacer una mezcla. Os vamos a enseñar un temita compuesto por mi compañero y yo, que va dedicado a todas las almas bohemias que quieren recorrer el mundo libre. Por favor, maestro de las palmas, pásame la guitarra flamenca. Aquí está la guitarra flamenca. Ay, qué payasos son. Vamos allá, vámonos. Ve cómo me sale que yo estoy debajo. La guitarra no se me da muy bien, pero bueno. Vámonos. Espérate que ahora con los acordes. Tú sigue ahí haciendo ruido, coño. Es que es el ruido. Aquí todo. Ya continuará. Qué locura.